Nunatsinni aappariit piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut neriorsorneqarnermittut naartulernissamut Danmarkimi Rigshospitalimi katsorsarneqarsinnaanngorput. Det er fantastisk. Jeg synes jo, det er dejligt, at de har Aallartinnissaannut periarfissaqaleratta nuanneqaaq. Ullumikkut ataasinngornermi aggustip ulluisa tallimaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kinguaattoortoqareersoq politikkikkullu kukkuluttortoqareersoq aappariit piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut neriorsorneqarsimanermittut Danmarkimi Rigshospitalimi katsorsarneqarsinnaanngorput. Aappariit meerartaarneq ajuleqasut Danmarkiliarlutik naartulerniarnissamut ikiorserneqarnissamut innersuunneqarsinnaalersut nunatsinni nakorsat qullersaat Aviaja Siegstad oqarpoq. Det er jo endelig lykkedes os at få alting på plads. Sulinitsinni ilitsersuutit naleqqussareeratsigit Rigshospitalimilu nakorsartissinnaanissamut inissaqalermat nakorsartittussat siulliit innersuuppagut, qanittukkullu aallarsinnaassasut naatsorsuutigaarput. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsut Danmarkimut katsorsartikkiartortarnissaat ukioq kingulleq naalersoq novembarimili utaqqisimagitsik nunatsinni nakorsat qullersaat oqarpoq. Naalakkersuisummi ukioq kingulleq aningaasanut inatsisissami 8,7 millionit koruunit immikkoortissallugit saqqummiuppaat. Aningaasanullu inatsit saqqummiunneqarmat aningaasat peerneqarsimapput. Pisoq politikkikkut qassiliutigineqareersoq aprilimi Naalakkersuisut aningaasat nassaareqqippaat. Iluatsissappat 2025-mi aningaasanut inatsimmut ilanngunneqaqqissasut peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain taamani KNR-imut oqarpoq. Katsorsartittussat siulliit qaammatini tulliuttuni aallarsinnaassasut nakorsat qullersaata naatsorsuutigaa. Vi har en aftale om, at der skal tages patienter ind hver måned. Isumaqatigiinnikuuvugut ukiup sinnerani qaammatit tamaasa aallartoqartassasoq. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsut Danmarkimut katsorsartikkiartortarnissaat nakorsat qullersaata nuannaajallaatigeqaa suliarmi utaqqikatassimanerarpaa. Det er fantastisk. Jeg synes jo, det er dejligt, at vi har Aallartinnissaannut periarfissaqaleratta nuanneqaaq. Nakorsiammi katsorsartinnissamut ukiorpassuarni periarfissaqanngitsut issiaqatigisarnikuuakka. Maanna isumaqatigiissut iluatsimmat piumassuseqartoqarluarmallu pitsaalluinnartuusoq isumaqarpunga. På en vilje til, at barnløse par skal behandles. Aappariit meerartaarsinnaanngitsut peqqinnissaqarfiup akiligaanik Danmarkimi IVF aamma ICSI atorlugit ikiorserneqarsinnaanerat Naalakkersuisut 2019-imi unitsippaat. Maanna ikiorserneqarnissamik qinnuteqaateqarsimasut 20-usut Aviaja Siegstad oqarpoq. Siullermik qulit aallarnissaannut innersuunneqartut taanna aamma oqarpoq. De 10 bliver taget løbende. Qulit taakku innersuussagut sapinngisamik amerlatinniarsarinikuuagut. Katsorsartinnerit sukkanerpaamik aallartissinnaaniassammata. Pisinnaanngitsunik ilaqarsinnaammata aallarsinnaasunik piareersimasuutitaqarniassagatta. Eller den anden årsag, og så skal der stå nogle andre klar. Katsorsartittussat tulliuttut qulit ukiup tulliani katsorsartikkiartornissaat naatsorsuutigineqarpoq. Der er en stor politisk vilje til at Nakorsartissinnaanerup ingerlaqqinnissaanut politikkikkut piumassuseqarluartoqarmat nakorsartissinnaaneq ingerlaqqissasoq isumaqatigiissummillu suliaqartoqarumaartoq naatsorsuutigaara. Ukioq manna isumaqatigiissut naapertorlugu Rigshospitalimukarlutik aappariit suliaritikkiartorsinnaasut quliniit amerlanerusinnaanngitsut Aviaja Siegstad aamma oqarpoq. Aningaaserivik Bank Nordik nunatsinni immikkoortortaqarfinik kalaallisut atissarsiorlugu unammisitsivoq. Atertaassaanik unammisitsineranut siunnersuutit 100-ulikkuutaat nassiunneqarsimalereerput. Savalimmiut aningaaseriviata Bank Nordicip Danmarkimi immikkoortortaqarfeqarunnaarlunilu suliaqarunnaarnikuunini pissutigalugit aqqi ullutsinnut naleqqussoriunnaarpaa. Taamaammat Bank Nordicip aqqi Eforie Bankinngorteqqippaa kalaallisut nutserlugu Savalimmiut aningaaseriviat. Aningaaseriviullu taassuma nunatsinni immikkoortortaqarfini kalaallisut atissarsiorlugu unammisitsileruttorpoq. Bank Nordicip pisortaa Turid Arge taama oqarpoq. Aningaaserivitta aqqa Færøernes Bankinngorteqqipparput Savalimmiuni suliaqarnitsinnut naleqqunnerusorigatsigu, taamaammat Kalaallit Nunaanni immikkoortortaqarfipput asseqanngitsumik tulluarnerusumillu kalaallisut atissarsiorparput. Nunarsuatta illuatungaaniit nutaarsiassaq maanna takusaqarfigissavarput. Bangladeshimi ukiorpassuit ministeriusoq innuttaasut akerliussutsimik takutitsisaqattaareersullu tunuartoq takusaqarfigissagatsigu. Bangladeshimi illoqarfiit pingaarnersaanni Dhakami ullumi nuannallutik ingerlaaqatigiipput. Tassami Bangladeship ukiuni kingullerni 15-ini ministeriunerata Sheikh Hasinap illoqarfiit pingaarnersaat ullumi qimappaa. This is not just the end of the tyrant Sheikh Hasina. Sheikh Hasinap naakkitsaatsumik naalakkersuinera unitsinneqaannanngilaq, aammali naalagaaffiup mafiatut ingerlanneqarnera aamma pilersissimasaa unitsinneqarpoq. Government! Everyone is happy, everyone is cheerful, everyone is celebrating. Kikkut tamarmik nuannaarput, kikkut tamarmik qiimapput, nalliuttorsiutigalugulu naalakkersuisut uppitinneqarnerat ulloq manna tassaasariaqarpoq ulloq oqaluttuarisaanermut ilannguttoq. Bangladeshimi sakkutuut Bangladeshimi naalakkersuisuugallartussanik pilersitsiniarnertik nalunaarutigaat. Inuit tuusintilikkaat ministeriunerup naalakkersuisutut najugaqarfigisaa saassutereeraallu ministeriuneq tunuarniuteqarpoq. Bangladeshimi ilinniartut akerliussutsimik takutitsinerat aallartippaat. Suliffissaaleqisoqarnera ingammik inuusuttut akornanni akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarneranut tunngaviuvoq. Sakkutuut Pakistanimut 1971-imi sorsuttut ilaqutaannut naalagaaffimmi suliffissat pingajorarterutaat tunniunneqartarnissaat inuusuttunit mamiatsaatigineqaqaaq. Akerliussutsimilli takutitsinerit Sheikh Hasinap ukiuni 15-ini ministeriunerusimaneranut kingorna sangutikkiartuaarneqarpoq. Hasinallu tunuarniuteqarnissaa piumasarineqalerluni. Bangladeshimi akerliussutsimik takutitsisoqarnerani inuit toqutaasimasut maanna 300 sinnerpaat. Naggasiutissatsinnut saaginnariarta. 2019-imili arnat silami arsaannermi pissartanngorniussimanatik pissartanngorniuteqqinnerat arfininngormat naammassivoq. NÛK-p arnartai silami arsaannermi pissartanngorput. Anføreriallu Karo Dahl ullumi qanimut naapipparput. Arnat isikkammik arsaallutik pissartanngorniunnerat juulip 30-aniit aggustip pingajuat ilanngullugu ingerlanneqarput. Finalemi unammipput Nuuk aamma GSS. Tassani Nuuk marlunnik isertitsillutik ajugaallutik, GSS unamminermi isertitaqanngitsoq. Nuanneq tulluusimaarnaqaaq aamma pissartanngornerput, nuannaarutigisorujussuarput unammersuarnerup piviusunngortinnera. Finalemi GSS-imut unamminnginnerminni qanoq periuseqassanerlutik Nuummi arsartut isumaqatigiissutigereersimavaat. Aallartilernermi isumaqatigiissuterput ingerlaannaq saassussiniarluta piviusunngormat tulluusimaartorujussuugut nuannaartorujussuulluta, tassami 12 sekundit iluani isertitsigatta. Tassa aallartiinnaqaat pissartanngorniunnerit, pissartanngortinnattussat ingerlaannaq NÛK saassussivoq, arnaq misiliivaarmik, arnaq ingerlaannaq isertitsivoq. 10 sekundit iluani NÛK-siu ataaseraartillugu. Timersoqatigiiffik Nuuk isikkamik arsartartuisa arnartaat pissartanngorniunnissap tungaanut sungiusaqatigiinnerat killeqarsimavoq. Aasap tungaanut feeriap nalaani katersuunniarnerput ilungersunalaarnikuugaluartoq, kisianni qujanartumik arsaqatikka uku ukiuni aallugit arsaramik, taamaalilluta piffissakikkaluarluta immitsinnut sungiutipallappugut. Pissartanngorniutivinnermi unammisatik ajugaaffigigaluarlugit unammineq oqitsuinnaasimanngilaq. Unamminerit taamaattut uatsinnut nuannersuupput, tassami pikkunartut, unamminartut. Unammisagut Ukua GSS-ikkut eqqarsaatigalugit qasujaapput, taavalu aamma taakku ukioq naallugu timersornermik aallutaqartuullutik. Maluginiarparput qasujaassusaa taavalu timikkut nukittussusaa uatsinnut unammillernartoq. Taamaammallu unamminissaq sioqqullugu pilersaarusiornissaq pilersaarutillu eqquutinnissaat ajugaanissamut pingaaruteqarsimavoq. Arsaleriallaqqittortai taavalu måleriallaqqissut taakku unitsinnissaat isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput. Taamaalilluta arsarnerup, tassami, akeqqap arsarnerisa ingalassimatinniarneri taanna isumaqatigiissuteqarfiginikuullutik. Aamma Mikaelamut. Tassa taama. Unammineq naammassimmat misigissutit nuannersut annertuullu aqqusaarneqarput. Tulluusimaarnaq nuanneq oqiliallannaq nuannaaqaagut assorujuk aamma tulluusimaarluta, kiisami 2017-imili silami pissartanngoqqinnikuunnginnatta. Taamaattumik ukioq manna angusarput tulluusimaarutigeqaarput. NÛK pilluaqquagut. Arnat isikkammik arsaallutik pissartanngorniunneranni GSS sølvinnappoq B-67-ilu bronzinnalluni. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumiit nutaarsiassaatigut. Aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.